Burung manakin ini memiliki penampilan yang sangat mencolok. Spesies ini dikenal sebagai wartail manakin, dengan ciri khas kepala merah terang dan wajah kuning cerah yang kontras dengan tubuh berwarna hitam. Warna tersebut bukan untuk kamuflase, melainkan berfungsi dalam proses reproduksi. Pada musim kawin, burung jantan akan melakukan serangkaian gerakan cepat di dahan, berupa lompatan dan tarian terkoordinasi untuk menarik perhatian betina. Perilaku ini menunjukkan bahwa dalam dunia manakin, tampilan visual dan gerakan memiliki peran penting dalam seleksi pasangan.